නොනවුනේ මහතුනි අප දැන් කොළඹ බණ්ඩාරනායක ජාත්‍යන්තර ගුවන්තොටුපළට පැමිණ ඇත. දැන් වේලාව පස්වරු. Ladies and gentlemen, we are kindly requested all passengers to remain seated and fasten your seatbelt until the aircraft comes to a complete stop and seatbelt sign switched off. Thank you. නොනවුනේ මහතුනි අප දැන් කොළඹ බණ්ඩාරනායක ජාත්‍යන්තර ගුවන්තොටුපළට පැමිණ ඇත. දැන් වේලාව පස්වරු 5 විනාඩි 10ක් වේ. උෂ්ණත්වය සෙල්සියස් අංශක 31ක් වේ. කරුණාකර ගුවන් යානය සම්පූර්ණයෙන්ම නවත්තා ආසන ප්‍රතිසංඥාව නිවා ගමනතුරු ආසනවල රැඳී සිටින ලෙස ඔබ සමග ඉල්ලා සිටිමු. ඔබ අප සමග පියාසර කිරීම ගැන අප ඉතා ප්‍රීති වන අතර නැවතත් ඔබ හමු වන ඇතැයි යන්න අපේ පැතුමයි. පිට්සියා සමග පියාසර කර ඔබ සමට ස්තුතියි. அன்பர்களே நாங்கள் இப்பொழுது கொலம்போ பண்டாரநாயக்க சர்வதேச விமான நிலையத்தை அடைந்துள்ளோம். இப்பொழுது நேரம் 5 மணி 10 நிமிடங்கள். இங்குள்ள வெப்பநிலை 31 டிகிரி செல்சியஸ். நீங்கள் அனைத்திற்கும் ஆசன பட்டியலை கூறிய அனைவரும் தாங்களது ஆசனத்தில் இருக்குமாறு வேண்டுகொள்கிறோம். பிட்ஸா விமானத்தில் பயணித்தமைக்கு நன்றி. Ladies and gentlemen, we have now arrived at Colombo Bandaranaike International Airport. The local time is 10 minutes past 5 p.m. The temperature is 31 degrees Celsius. Please remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the seatbelt sign is switched off. It has been our pleasure having you with us and we hope to see you again soon. Thank you for flying Fitz Air.